tree, do, hen, nod, bill. Steer Rib shall be an egg leave the Nuacht at Meiriceá, Marison Duil. Well, Milisagum Keho Hondo is the Torshe and Norira. Ach, Torshe and Dola Minasauna, raw villas a quick zeog. Agus sem wedi nhw I eisiau ag leif na sgeil dy mŵr as na stoeti yn dyha. Wel I si an sgeil is mŵ I niof I masg lwcht yn sport cynach mewch ysagrad o New York Times na go rawn cael sawr ag na Kansas City Royals na New York Met a gwrs mae'r sy'n ta cantor na dri stot a'n sio fwy frôn môr I niof ach is cwswyl gwr bwa soch Cymse hoch o fi Jacob agos ce gro yn fwy ag na met wyr wain sysra ni acymu an sgôr I nera an chlyff y reir ach sleir gwr nachraw siancer be ag na met. Ach, nyn sgeilt as Meiriceá. Nw, chwn yn ir yn yr o, nyn sgeilt o New York Times yn yw. I fyd ei hun, nyn sgeil môr o'n twysg, an bwa I naes roha, eg parti Erdogan sy twysg. Parti Islamach ysia e ac ce gyr chair mewn Germanach sys o'r hwb mae'r Parti Dynet Ies agos ce gyrdyn a New York Times o'r hwb mae'r Parti Islamach. Is leir gyr parti den lariad ma ta si dy glanach dy rai len iratus le chrysdech ma imalriacht an un dy siorpi. Ma se teach dy nir is se sio Vi na sanya ulaha ag thurts le fys shachtin nu ghohin gur bheag shans gur nairoch le shabarti mor of a wain samach ach tán mór of bain sem ach achku mar gael dyr na nuachtain fechtas djailtach agus in einion quid ba foreigin sy tír Bwyl môr, bwyl un toch ysiai, ach fan hi parti Erdogan, cael dy sanym do, ddol yn sgil. Na chastioch AKP, sy'n ys an tain yma toer, agos ffwrsid cerch yn ei pwnch y tri ffan gyd yn fwyta. Gineald agus alt an tawwacht ag atan eich cyn mwyd sa daro hoit
fríomhlé nach a New York Times. Chorsí sa tán maratón chóras kirt lofa ag prósés príváidehe. Tá bogu le fechail le fichen ú tríocha blian an nús I dro adrána. Sér this adránán ná frúsias altéirnach I náit gná chóris dlí na tíre in the 19 and the 40 an cos course a reitoch gan course a usait agus sir da harlian na anim nítir adrani agus reitin sesion an scheel ach tá díma agus búirt ar go leor daoine a idir gur bhfuil an chóras á mí úsáid ag na cólachtaí móra. Ní bhíon is agat go minic nach má hííon tú conra le cólachtaí áirithe go bhfuil tú ag gcéan tú nach racha tú a dilimí cuairte má thagann sé má éiríon idir thosa agus an cólacht ach an rud nach bhfuil is agat ná go nánim níon an cólacht an teadránaí. Fágan sin go gineann an teadránaí i bhábhar an cólachta chuid mhaid an am. Tá cliontacht le feiceáil sa chóras agus dar liomsa a chuatríd a góras adrán na mé féin ní cheart ó bheith an. Agus mátá le héad an ní cheart de éine a cheart a cuairte, a bheith an a cheart a cuairte a híniú mhaith mar atá daoine ag déanna scoil na scan. Tá scéal mór nach raibh mór an bhoga leis le tamall scéal as né Egypt agus as rúis ag bhaint le tuairt an é tuairt an focal atá bhain tuairt scar éit leáin os cín an Sinai gáinemh loch an Sinai sna Egypt agus i measc Vigili i Sankt Petersburg agus Sminegar sa gáinemh loch tá hefigi ag lorog ábhar an na timpiste seo iní timpiste iní hé sin an focal ceart tonosc a bhear a thuirtear os rud é go bhfuair gáchiad fiche ceair bás. Is chosúil gur bhris an teitlán síos agus an crúz díreach tosathe
acu idir na Egypte agus an rúis. Agus thorlíí na lehéad chohanamh sin go bhfuil daine in áras. Níos dóí lehéine go bhfuil an fearas ag na ceanarcaí a dhéas sa réigiún Scairdeitleán a bhaint nús agus é chomhair sin leis an leis a grúis. Ach déaltaí go raibh buama nó ábhar plesca réigin ar bhabhairt. Idir an dáil íon caifar fánacht ar na buscaí dúa. Dámbeadh plescán bheith taifid den buam den fuim buam. Sin focal in ish bichart a bheith hám, ach cibé den tán de hán an fléisc dá meach búma ar báward. Dear an gúil dhíine ag anna siú na moscí sin agus muid ag caint. Agus dear an gúil mai dhíine nán fliagra neabhefigiúl a húrt ar cheist an fléisc sar a wad. Bhín scéal polítíochta ar chlúdach a New York Times a gúnaí agus a chás seo tá tuairiscán faoin chéanna bhfuil chultúr Albany faoi síol i gcásanna bhreabhreachta tá ag leanacht a roi. Bhainn seo go háidithe le fearr ar bhainm Sheldon Silver cean chóirle stáit nó áireach. Tá ar a sríol faoi láthair agus dálann scéal tá fear eile dar bennam Dean Skelos ar a sríol freisin. Agus ar a laid tá nó cásanna cuairte seo ag tarraingt ard na meán ar Albany agus ina nábhar inniucha agus mionscrúdú ar a góras polítíochta in Albany. Rud atá an tábhachtach mar tán cuma ar chóras polítíochta nó áireach go bhfuil sé lufa go leor. Rithú maratón nó áireach in é agus scéal stimhúil domsa sé é mar mo ghrifúr ímar an rás bú é in tuairmis gháireach le gus déanúmead más bún mo chuimhne ag fear ar bhainm Stanley B. Watt a scíne. Rith sé rás rábach amachas amach agus go háidithe más bún mo chuimhne rith sé míle bháin i dhíomhistid cheirinúmaid siach a seicin sílim. Sé sin bhí sé ag rith a ghá irid níos tapúla ná mar is féidir liomsa ri agus mise ag ri ar má háirim. So fair play the Stanley V. Watt. Scéal faoin rásúcht ránachta ag díru isteach ar iarrthóidí poblachtánacha sa chás seo Ted Cruz agus Marco Rubio. Is as Texas de Ted Cruz agus is as Florida
the Rubio. Tá an vert de Sveder Comfroid Hieske Jene idir an vert. O tá an vert tan vertach who kiedy fokle to we mnie achor agus dalon skiel shet shiko bergo fowl tan vertach who in gumadi agus ta fwyl hispaniach agum vert agus ta bua na hórai díachta ag an vert. Agus ta an vert le ceangal le hete ies an fárstí. Ach mô sé, agus mô ta honan na ségin le feca letrib, is léir gwyl siad ag bwgwm ach o'n ei chile ac as ar nhw ta chwys maile sy'n ta'n verte ac hw yn y nir hwys i da anem nhw chan yn ffarti fablwch thani e rath na hwchta rannachta ac as ar yng gwyl ffati se gymert gymnean i'n siad a nymr cymar yn gyma mar sy'n níl si dy gíre a fe fecí le chéile. Tá Marco Rubio nís fwede ar stáchan a folosíacht na Ted Cruz agus nôr a vi Ted Cruz ag ag ri da Chiachán Shanna Dias Texas chur sé isteach ar Vanocht Marco Rubio rud nach rau Rubio sás de yn vi sé drugluch gomán hiv agus o hyn I le ta col ag Ted Cruz Le Rubio, sy'n ei ddiartyr. Ta... Cleirwch as yn Iraq ag frifartw na Hirania agos ei gyrw ses fnau Bore na Hirania sy teatr politiocht a sy'n sefam erhyr. Ni is... Mas bwyn mo chyfne fy ffer môr cogwyocht a e yn ffer sio e ffein Ayatollah Ali al-Sistani agus ni adran wyl Meiriceá ag brean nhw ar anis mar nawdia mo nawdia mo higyn tuliat me. Sgeil dias as y gwrae fwy'n meid sian ddyn as y gwrae ato ffail bwys gan gwylta le le Fjastl Jönna Arab nu Hedde jag fokul att ta vem en I akkur Kibbi Ta na Stranger I sjö Kjäs Vishtäk Chon na Sokhra Di Agus na Tauri Va Agru Da na Shandli Ni Vokta Sjö A Fur Vas Ljö Fein Stäs An Stas Ruddy go will na Strand Sherry Shaw eg Shas Vishtech chun an Hola Yenoch Choror me kinds gum nafrach I don't know.
Vi kliffemor felverikjane i reir, New York Giants agus New Orleans Saints ach segne Saints vi a bua zaire leo tri chachada dzeag a rihuisteach agus cuigadu fint a rúchtail dá réir. Scéal grú fwy na deacrochtaí atá ag dhaoine fwy bhí chumas agus iad a choristeach ar fust. Má bhí níos ag fostóirí go bhfuil dhaoine fwy bhí chumas éigin bhíonn seans ní bhád níos lú acu postaí áil. Fiú má tá sí díreach mar an ngéanna le hirthóirí eile. Tá tionscadal nua ar siúl go federálach. Tá si de coigeartú, cuid mhaith de na na pínóis phríosún go háirithe i gcásanna drogaí agus ag scaoileadh daoine amach go luath ach níl mór an eile le ráfaí ach go bhfuil na mílte á scaoileadh sir. Tá Ohio ag iarraidh dlíthe a rith a chabhróch leis an tionscal fós mar bhainn agus tá roinnt daoine ag seasamh naíforrálacha sa bhile gníomhairí ar son agus in aghaidh mar bhainn ina measc. Tionscnamh fadtéarmach reachtaíochta sé seo agus é ciistethe muoinethe ag inéisteoirí saibhre atá i gcéarraí cearta fáis heisiúcha don bhearbhána. Ní léir go n-éireoidh leis an míle ach scéal simú é faoi chuiscioppaí agus is féidir leis na cólachtaí móra gríma áil fiú ar tionscal bheagar a taobh altéirnach mar an tionscal seo. Tá Joe Biden i gceint faoin chéad chéim eile mar is eol do chách fuair a mhac bó bás le déanaí agus tá Biden inis á cheangal féin le bilúnaí dochtúir freisin sé agus an bheirt ag leagan bunchlaiche do Biden mar gníomhaire ar son taighde in aghaidh sé. Sí sin tá Biden ag breanú ar féin mar abhchóide do tionscal an taighde in aghaidh sé. Well, sin iad an scéal fa móra ó chlúdach a New York Times inniomh. Tá súla gom gur bhain sibh súpas agus go mbeidh muid go bhfeicfí muid i chéile ríis sar bhad a chuidir an dálín guím lá deas oraibh go léir agus beannacht é oraibh.